Akar bakar Bombay bo. Eko jubuhu lake itum kong enhut kelang lang ajadu a-film along amontro bo ko. Hehe, hadak pensi charlidunlo ti ko Jangja. To, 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 nangpaklang to, nangpaklang. Ma si le ko Karbi Youth Festival dunset si bang long pensi chipon ibe ke pulo. Amat ne ke pini pekok chipon pede nangdun longle pupu dak ko. Fileng kachi-i he, chipat chipek the ti ko jok phlot titi. Mathai jan mathari na ho, jis kong pen rak pon ta nang bang yok bang theklong bang avelo arlo ke. Hem pen choi-ik choi-ang, seleng, poho, ekdom bojaru ang ni sek pon lemlo nang ko. Vothatlangso pen Diphu kedam a-council bus arlo dun krak lo nang, yo, enjoy lo ko jubuhu ke. Ne ke pini pekok ke chipon pen ne ke jinjan long pensi chiponji. Eh, kelang ma, ente phone bi noi, angpar angpur ke nang call ri noi ladak ke dei. Inut bak ke nephan ta KYF nangpon tha hu, pini pekok chiponpo. Hey, ma sap ta mathari, netum along dun noi, netum along. I, netum along dun noi, netum ke council bus pensi dunji le ma. Ba, kodak pensi kachelang pon kecheng pu la ho. Lahenlo exam nanglele aphrang phrang pen chelang bom ning pu he. Non ke akitap kipur peta jak ding piklo amat. Ai, jubuhu. Ah, kopilo ni? Lo charli-o pu chekrong ra nangne lo lang chinglu mada. He? Lang kachinglu? Dei, ning kreng apor masar ni vang lang kachinglu bang do ma. Ne ke arni vang kachinglu ko jubuhu. Oh, Jangja bo jo. Kalang le ti ko jubuhu, ne lo. Therak amek ave ma ko nang arni vang lang chinglu pu nangchethan hai he. Kopisi katherak ning ason dolang ma ko chinglu si chinglu pulo. Apatumi het ne ke ni pholo ko lang kachinglu le pu, komat ajok lu ne nangchethan he. Seta pini ke chinglu lep lo mati ko jubuhu. O peya, kopi arnam nang-elu chok se nang pini lang chinglu dut lo ho. Hey, ko jubuhu. Pini ke Karbi ningkan kimi mati ko, lasi lang chinglu dun lep lo neta. O, te he ko di kate ne lo ko, Jangja ne ke. To ante, non nangning vang lo ke. One, two, three. Kardom, Karbi arat. Nanglitum kadokave aphan ta Pongtok Creation ahin pen Karbi ningkan kimi akardom pajirlo dei ho. Lapen nanglitum penang asengkan sitame ning karong ning kangsam pen boche sonse thek pameji aphan arnam ahirjume nanghang pedunlo dei don marlitum ho. Kardom. Oi, to Jangjang pare nangthan to. Kopi chong si nang adapran dapran lo nang le rok ma ko. Kopi balo ma ke vangno ma. Nang lo chira nang pasik sang dundet poto nang ning kekang ma bima ka. Hehe, ne nangkarjulo ti ko. Eh, ne ke nang lo chira nang parik dardun der poto nang ning kechil ma bima bolo ka. Ai, Jangja dojoi noi. Akitap kipur pen ne phuarting lapan ko thang athekthe. Alo ta ladak bipon are nang ne lo ko pavedet nang la. Pavedetji pente ingkir phlop ra biam kok ko lo ko. Nang lang le nang lang ano he. To ti to nang lang poto ko-an dak si kethek re ma nang te. Akar bakar Bombay bo. Eko jubuhu lake itum kong enhut kelang lang ajadu a-film along amontro bo ko. Hehe, hadak pensi charlidunlo ti ko Jangja. To, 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 nangpaklang to, nangpaklang. Akar bakar Bombay bo. Ye buk avedet ho jao chu. O peya avedet bo ko jubuhu. Hehe, bihek ahut a-film lang nak ne lo ko, thek un chit lo ne ta labang ke. To, ko ne handa nangthan tha ko jubuhu. To, ti to ti nangthan ihu, seta non kali lang. Mo apor mesen hu dei, chonghong chen ko. Okay, boss. To, ko Jangjang par ingni lun alam chethan nang ko, karjap ne keng harjak thu lap lo. To, ti ne ke ajat ta me ho. O, jubuhu, pamo ne han he ko, hala Pongjong akorpi phone nang call ti ko. Ba dei, ba, pilo ko pu ke. Kopi alang ma, Karbi Youth Festival dun rap penang bolo. Ba dei, jui dun rap chom bom par ke. Nangphan ke nangponpe pu kok ke ne. He, kopi chonghoi lo ko ponpedet po ke, ai kilu ke ko nang ta. Ma si le ko Karbi Youth Festival dunset si bang long pensi chipon ibe ke pulo. Amat ne ke pini pekok chipon pede nangdun longle pupu dak ko. Very good, Jangja, lason pudun dak ning ko la. Ma si methang Karbi a-festival veksi pini pekok chipon pebe ke pu jalo ma ko lake. I, ti ko jubuhu, kacheso ta abisi lo America ta tin kok lo ne ke pilo ne. Ne ke nangphan si KYF kedun rap ari nang acharni lo ko jubuhu dun rap penai tu ke. Oh, ko choklo enjoy lo komantu lo konte a-festival ke. Non achiklo niphai krepho pen kresirkep an lo ko. He? Ai, ko Jangja ne ke dun longle le po bon. Kopi apot mati jubuhu. Mo achiklo ke ante neke matric exam do ke ko. Chinilo bo nang ta first division longle pulote neke ko avelo. Ai te ma kosonlo konde jubuhu. Ne ta nangthan thekthedetlo ti ko Jangja ho. Idea, itum ke hedi lason le klem nang ho. Koson? Last arni ale dun rong na. Arni kangsam dam nang, anke ajo lang dun nang adap pang chevang thuju ja he ko. Oh yes, Jangja, good idea, good idea. Kosonlo, seleng poho cho-ik cho-ang chingthang pon lep nang ko dei Jangja itum ta. Kenangsotlo ti ko jubuhu lake. Anta ti ko Jangja neke seleng kachi-i he, chipat chipthekthe ti ko jok phlot titi. Matha jan matha ri na ho, jis kong pen rak pon ta nang bang yok bang theklong bang avelo arlo ke. Lata idea he no ne. Ei, hem pen choi-ik choi-ang, seleng, poho, ekdom bojaru angni sek pon lemlo nang ko. Vothatlangso pen Diphu kedam a-council bus arlo dun kraklo nang, yo, enjoy lo ko jubuhu ke. Ko Jangja, hem pen seleng, poho, choi-ik choi-ang lahui chi-i pon lep ke ko. Vothatlangso pen Diphu ke helo wing lang ti ho, mo ke tovar along bus nangkatharun pon an seleng poho jok lap le ma. Ai, ko jubuhu, dove, damve, thangve lote thangthelo ti ko jok, thangthelo. Nang jongsi thero ason kechon pon ta block pon jeng jir jar pote ko. Lalo, lalo. To ante, KYF kedun rap ari ke nang pen ne ke fix lo ke di? 100% fix lo ti ko Jangja ho, itum banghini dun nang last ajo dei anta. Oh, mesen alam lo. Dante arni kangsam jui dam rong nang bo, hadak kular jo. Dati ho ante serarang nang ne ke pong pen lo hong jui dam kangtung. Dante, pader de pin pen leng pin nang da vit da. Laso Jangja, pini pekok chi-i ponpe te ne long ke KYF nangdunri tang ho kaheno. Ne ke pini pekok ke chi-i ponpe, Jangja nangponpe pen anu kaprek nangpon bang dei bo. Komat hano lo phone chokol po. Oh, idea! Laso Bolungkung alo ke call po la nangponji mene ne hat i. Oh, hello. Ah, Bolungkung, kopilo keklem? Ajat ta klemkle ti jo. Koson lo Bolungkung, itum ke festival dun rapet nang bo. Eh, dun rapet nang. Ne seleng poho chingthang pon lep po, nang pini pekok chingthang pon lep mo chelon pik po. Hey, Bolungkung. Ne ke pini pekok ke chi-i ponpe, ne ke jeans along pant si chi-i ponji. Eh, kelang ma, ente phone bi noi, angpar angpor ke nang call ri noi ladak ke dei. Ba, pini pekok chi-i ponpe po ma nephan te bang jong nangpon bang ave. Inut bak ke nephan ta KYF nangpon tha ho, pini pekok chi-i ponpo. Hey, ma sap ta mathari, netum along dun noi, netum along. Ih, netum along dun noi, netum ke council bus pensi dunji le ma. Kali bo korpi, ne longle nangdun noi bo, ne ke bike pensi damji, bike pen le dam na. Oi, Bolungkung, nang doi, oi, nang lam kangle nason thalo, nang gari ta kangle ni tong tong le dun delo nangtum ke. Lasi oi, lapu nang tho. Netum along nangdun noi, council bus along, chat pik le ma lake. Jangja, jubuhu, Bolungkung, apa mo pen ne jeans along pant si chi-i ponji pu ke inut ta nangpon abang ave. Non pini pekok chi-i ponpo pulo, nang keponji atum ta nang kachithi.